Samudra terdalam di dunia, Palung Mariana, menyimpan misteri yang bahkan sains belum bisa pecahkan. Dengan kedalaman lebih dari 11.000 meter, cahaya matahari sama sekali tak bisa masuk. Tekanannya begitu besar, sampai logam bisa remuk hanya dalam hitungan detik. Tapi, pernah ada rekaman suara aneh dari kedalaman itu. Suara seperti raungan makhluk raksasa, yang tak dikenal oleh ilmu pengetahuan. Tak ada satupun manusia yang bisa bertahan di sana. Pertanyaannya, apa yang sebenarnya bersembunyi di kegelapan terdalam bumi?